Subrai Jisu Kristo ni mungai jo tonono cibai tei borom yaparo haidi haino hai kaitor ni kokno khnarai phirwano kok bothuma angkha sokat de manno जों sokat hinmani kokno khnakheno khatungo tei sawimano a sokat no manani bagai participate ebakhe sak-sakno ma thepanai hनै. For example, school eba röngnok rogo game mothunglayo, football game, cricket game, long jump, high jump, quiz competition jesa game phano ungkha a game rokno thungnani bagai sak-sak thepawai keplai ungkha hangke sokat mano. A sokat no mannai borok belai kheno bokha tongthokjago. Sokat mannani abo klaini kokya klai sakhele sokat manei manya tamukhe sakno thepanani nango. Sakno thepanani bagai sröngnani nangrawo, lengnani nangrawo, sak soinani nango, saktharnani nango, kahamke samung khlainani nangrawo. Hakese sokat le mannai tei borombo khlaijaknai. Sokat ni kokno tei elembak bijabo nai naikhe nugo kaiba sokat. The 5 crowns. These are very valuable things. So as we are Christian, every of us should we try to get it. जों a kaiba mutokno manba yaphano kaisa eba kainei sök sokat mannani bagai ma chaitok lainai. Abuni bagai phaidi kaitor sungno suar rmani no samungo thepa lainai. Kaitorni hani bagai phaidi kok khnanai bsa haikhe bini kokno khnawi samung khlailayano tei samung tanglayano. Tomungno kroksa sykni sungmung sokat da manno honkhe aboni kokphilok mungkhe hai yes mano. Bible verses of the 5 crowns or kaiba mutok. Rejoicing Puila Thessaloniki berem nei betang hengke chichku. Tongthokni mutok Jisuno poito khlairmani bagai eba Jisuni thaniyo tubui phaimani bagai tongthokni mutok rojaknai. The crown of righteousness Puila Timothy berem broi betang hengke 4. Kahamni mutok Jisuno hamjagai Jisu phainai hinmani salno naisingei tongmani bagai kahamni mutok rojaknai. The crown of glory Puila Peter beremba betang broi sengsa sani mutok kahamkhe Christian rokno mörk mani bagai eba mera bodor rokno naimani bagai sengsa sani mutok mannai. Pastors, deacons tei mothani okra chakra rok. The incorruptible crown Puila Korin berem chku betang hengkhangke 24 25 hamya engphlaya mutokno mannai. Christian langmao kahamkhe batainai rok. Run a good race in Christian life. The crown of life phunukjakmani berem nei betangchi langmani mutok Jisuni bagai satok jaknai rok, Jisuni bagai buthap jaknai rok borok langmani mutokno mannai. Phaidi जों kaitor sungno suarmani no kaitorni hani bagai thepalayano sakthari samung tanglayano kaitorni yakni ebakhe subrai Jisu Kristoni yakni sokat mannani bagai phaidi जों sakthari osungcharo kwthang tongsak जों khabai khubai musungma baikhe kaitorni samung tanglayano tei kubui baikhe sakthari suremani bisingtei kaitor sungno suarmani no samungo thepawi जों osungcharo kwthang tongsak bini samuno जों tanglayano kaitorni yakni sokat manani bagai kaitor o kokthairokni bisingtei chini jotoni sakao hamari khlaijanani wngthung. Amen.